Cov hluas lub no lub cev ceev no na, peb lub Second Genesis na. Lub no yog tsis yog lub V6, lub no yog lub 2.0, ceev kawg nkaus li. Ib yam li puab cov video haib haib, zaum no muaj kawg lub haib haib nraag los pob. Ceev kawg kawg li, cov lug lug luj kawg li. Cov no yog 245 40 19 dlaag li. Brembo, four pack the back. The front yog four pack hab, tab sis the front lug dlua, the front dlaag 225 40 19. So the back ib nyuag dlaab zog xwb. Projector tab sis hab, ub, lub no tes ceev ceev no na. Muab sau RS turbo, turbo na, no na. Ceev kawg kawg li, ceev kawg kawg li. Lub xuj cua nyob ntawd, lub xuj cua. Ceev kawg kawg li, ceev kawg kawg li.